ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo mpaka unogo kinyo mwana huyo. Ni atore NHIF card nige ukava kurwa maternity mpaka ikero kwenda nyumba. Batariringa kikindi cyonsi imeyumu cyukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gusoba kirizimi asenamba enotisano noibere eyemo marakabere inyeyemo enotisano isate noti Oasis Health, together for better. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Heki ya Vincent Everline kwa ikabona ndetomiranire Emanyie Jumatato. Nyoramna Emanyie Jumatato ni tukona toko umera nagaiga twakumanyimna na raya yagendereta gukorekana imeyense ya Kenya urugongo rwa Gusii kero toroche na weekend yeiga hane nitukuria Jumamosi nitukuria Jumapili na manga bereka gukorekana inyerobono ekero tokurigereria murai bwense netamanganira shakahola na ndagateba nase kibatancherete umurai we kyama kya ODM rera Morodinga utasoa asirinaniria shakahola na nabeteka gusababa na inchi okwabera askiri agoteba buna asokonyorwa gukora emiroberio yoko enekia buna bintu bune byo tibage gukora na senseme yo korinde na negetie buna serikali ya Kenya kwanza wetera se wizara y'uburendi wemeni go babegete emiroberio isaine kwenekia buna obutuki bwemeke gimango kibure gukora na senseme yo noko yana kwande buno moncho umurigire una ali tukuria onerigi yali yarenga kende to gukwarigania Emanyie Jumatato tariki 15 umutinyo gatano litukeriga wono buna botambe gotokonyara kumurekera sobe mari abereka okorekana kono chingongo chonsi imene isiko yorugongo rwa Gusii nyoramna basaki baito bamangana mayani go babe bakobeka chikambi go seba wetase chinsemo awane na sorugongo rwa Gusii yore county ya Nyamira ne county ya Kisii kerobono bagusangirira buna nara yagendereta okorekana ase chinseme chiga eri ne ntutu abato kumanya asenchera ere yobwikirano asamangana rengeta makweri to kuchikumurekera ali abereka okorekana nene nyinsemo chia mugonga omuntu omusiro obugmabwaye nonde natoka chinsemo chirisha Nyambera yungati ali to kuchikumurekera omuntu omurigereria ase margoba yabono gendera gotobwati gwetera nsemeri mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwensemeri ya YouTube na bogotana buna Ndizi TV News aso mtandao Twitter na bogo twitera @Ndizi TV News ele togendera gusanga na bayigo kwemanyia amanke aywa monenda mangali tanganike gimatara mangana ywa senchera yoko ya chuta mukamurona lyangonde ngaya majukyo ku ngikirali majukyo minto gake ngaya nganeliro bali amugwere umusacho yo mugusiri obogimaso gokunekwa na maraba asarenge gokunyegesima ensemo ya Nyambere county ya Kisii togwasi kwe munesies onyali bali masaba na onya okenye ngima muno mo matuka erire kuchimaega toigura abantu bakomuchongeri sana esko yabenerwe gwasomu waziri w'Ezekiel Machoguno koboria kwabagaka korwa sebunge ya nyari bari masaba ekero bagikeire bari bagukwana bo begoro ya Machogu border between Kenya and Somalia will be reopened in a phased out manner within the next 90 days effective today. Muwaziri bw'oburendi bw'Imeki Kithure Kindiki kwenekya buno burendi ngo cyaburi gotingibwa ase chimbebe cha Kenya asibo igoro beberwa Kenya Somalia rachiko igoro benne ase chintunda Mwanchi umurigere bana yo munenda mange to kwarganira tukumanya senchira ere yobwekano Emanyie Jumatato Inyerabona uri toko bwatira nere gwetera somo no bwimanyiryo igakorwa Auta iretera nenche nkorwa Vincent Onyancha
Nenchiri tariane Everline Osero ekeroto kwarganto chake asenchira ya bene kurwa se county ya Kisii awase omontoyo mabaga gusiri obogima bwaye kubwatkana n'umubasukano bwepara ensemo ya mugonga epare nene ya Kisii Kilgoris asebunke yabo machoge burabu county ya Kisii korengana na kirori kurwa senseme ya mugonga nigo bagotse abuna umwana boda bodo yumugeti omontoyo monigo arigeti gutuma nobosi asobosyo ne gari nene egari yemugeti omochanga sekereke batebakana bune pigipigi nigo yarenga se chimbero cheigoro nyagosiro bwate myaka 22 aserita Desmond Mokebo ni gari kurwa asensemo ya itumbe hase anyara goutia makwere aye korende nigo anyara konyetume gari yemugeti omochanga no more konyara gosira o mabwaje ekero kiri abanyimbo bagendete nobutuki igoro yegakorikyo nonyana boniga bamenyi benseme yo baganiriye serikali kweneke bunangu bekere chibobi asepare yo eriyo gotanga emibasukane yaberege kwenekiwa nanne kuboli abarure bechipigipigi ko bamaiso chinga kibare ase obukoreri bwabo Gonga pikipiki alikuwa na spidi ya juu akaingia katika hiyo lori ya mchanga nyuma. Ndio hiyo walikuwa watatu kwa hiyo pikipiki. Ndio hiyo pikipiki imefanya kugeuka, ile ambayo alikuwa nyuma akagongwa na hiyo lori ikamguza kidogo, lakini bahati mbaya pia yeye ameenda. Na hao wengine walikuwa mwenye kuendesha pikipiki na mwenye alikuwa katikati, wao wamenusurika, lakini pia wamekimbia, wametoroka, hatuoni mahali wameenda. So hii barabara imekuwa na changamoto kubwa katika uendeshaji wa pikipiki uko juu sana. Wanaendesha kwa mwendo wa kazi. Togotikana nayo mwanchi omurigere nainde nigo tokogenderana ngana yogo ichania awase omusacho yomo atoke mambiarero ase chinsemo chia Nyambera ewodi ya Kitutu Central county ya Kisii gatubire neriroba eryo ryanyoka kobwatkana nogotwa kwembure nyinge nigegotebekana muno musacho yuasirita Davis Machuki